السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Keén asó, Rohingya zati bái boin ókkol? Acá gorí onora bála asó. Onora ehón ar gúmot no táikko. Ehón gúm zaibar okto noó. Gúmottún uçó, jago, jago, sobo hoiyé. Fozor óiye, setonó, fozor óiye, setonó. خون شهیدا رنگ لایا. Cóhidor kúne aziya duniyaire rongin goijjé, ujala goijjé. Kalimaye toiyebar rocnire ujala goijjé. Kalimaye touhidor dhankare aziya duniyar kona kona bazaiyé. Zin aziya duniyar mazé mochúr ói giyé goi hala fori ola hoi. Zin mujahed duniyar sorzominolla buli Kudrote kayenat Allah tabarak wa taala basi loiyé, zinor nam Taliban. E Talibanor fokkottún Allah taala ye añárar uggwá Taliban milaiyé. Ze hirur dara Allah taala ye Arkanor sorzominor mazé jihador kalimare bule bala goijjé. E koumor fuain ól, aziya tuáñra gulamit accíla de yián cóte cót bosór foijjonto tuáñra buzí no faro. Ze koumor gulamire azadi loiyóre forinoti goijjé, bodoli felaiyé, janab Hafez Ataullah, Sheikhul Hadis, janab Maulana Mushtaq Ahmad saheb, Sheikh Burhan damat barakatuhumul aliya, endilla mujahide commander Ustad Khaled saheb, aziya nizor cánti no tuar, nizor cúk no tuar, hána no tuar, faní no tuar, sirif ei gulamittún nizor koumore azadit keéngorí aníyum sinta fikirot. Aziya koumor fuain ól, aziya mura mura, hoçé hána, hoçé faní, hoçé lona, aziya hoçé dabai, hoçé ocúd, hoçé izzot, aziya honó kisimor ki nái. Mani inor fikir nái, sirif azadi keéne faiyum, sirif keéne azadi faiyum. وہ سنگ گراں جو حائل ہے راستے سے ہٹا کر دم لیں گے، ہم راہِ حق پہ رہنو ہے منزل پہ ہی جا کر دم لیں گے۔ ہم آئے ہیں حق کو لے کر اور جائیں گے حق کو دے کر۔ Añára aiccí hók loiyóre, جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Aziya añárar muúntun boro boro fattór gíra, keñça síyolor gíra fori giyé goi. Ín zetodin báñgiyóre nizor azadi nizor bútore aní no fari, etodin foijjonto ducmon loi añára lorat táiyum hoi awaz diyé de goi de. Bagor moton hunkar diyóre ekdin basiyum, íba Hafez janab Ataullah saheb. Aziya añára íbar onusári, aziya añára íbar cagirid, aziya añára íbar koum, aziya íba añárar zatolla nizor kúnore Arkanot dhaliyóre, e roktole ronjito goríyore, aziya Arkanor mozlum koumore zalemor hátottú cúçaibálla buli mari diya cúru goijjé. Ehón mari dibar okto, mair háibar okto nái. Ó koumor fuain ól, mar diya cíko, mar do, mar diyar dam asé, mair háiyar honó dam nái. Mozlumor bodola loiyar dam asé, mozlumor fokkói dhaçonan Allar hañsé ajor azim asé. Allah mozlumor fokke, one zalemor birudde óiyore ki goron, loron. Aziya tuáñlla buli, añálla buli, Allah tabaraka wa taala jonnotor hár ek makamot, hár ek zagar mazé jonnotor naz u nemot ól onolla añálla sazai sazai raikké. Uggwá cóhidolla buliyóre 40 jahannam wajib ói zai dila manúic ól, añárare Allah taala ki goribo hoiyé? Mani sufaricor dara jonnot nosib goribo hoiyé. Hé? Uggwá cóhide 40 jahannam wajib ói giyé dé manúic ki gorí faribó? Jonnotot loi zai faribó, loi zai faribó hoiyé. Ziyán niki jonnotor mazé ancto dorwazar mazé sát nombor dorwaza óilde Babul Jihad, yadkhuluhul mujahiduna alaihim. Ei ziyán Babul Mujahidun ziyán asé, Babul Jihad ziyán asé, yíanor mazé, yíanottún mujahid ól golibo dé, aziya báiyain ól, ei jonnot yíanor dorwaza bái golibolla onorttún arzu no lane. Onor fúnore Allah taala ki hoiyé dé? ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء ولكن لا تشعرون. Onor fún pak, onor fún ín dúi fela no foribó. One zodi cóhid óiyon, onor fún ín loiyóre onore ki goríbo dé? Dofon dibo dé, kiyamotor din taza rokto loi Allar dorbaror mazé one házir óiba dé. Onor dinolla, لإعلاء كلمة الله, Allah bóli Arkanor sorzominor Kuran hadis ki ói giyé dé, andár ói giyé dé, قال الله قال رسول الله r awaz bon ói giyé dé. Aziya tuáñr koumor boro boro woli ól, alem ól, buzurgane din ól, aziya Arkanor sorzominor mazé gair koumor théngottú loi kuñciyale borbare zar aziya, mane goru uñce borbare zar aziya. Eçe aziya endilla bak baluke gira bas gorer, onottún atún gin fitta nuaiyér, gairot nuaiyér. Ó gairot wala, bagor sógin ciyale dóri hár. Ó bagor fuain bagor moto, Rohingyar fuain Mogor se guribo uain. Ekku jotkat házar lobi, kene basibi? Ó Mogor zat le, Rohingya aile matá tat di hañdibi. Rohingya zehón aibó soli, Mog maribó thenge dholi, hé, Rohingyar dhore lukaibólla rasta no fabi. Ó Mogor zat le, Rohingya aile matá tat di hañdibi. Ó Mogor zat le, Rohingya aile matá tat di hañdibi. Ín bagor moto Rohingya fuain, bagor moto hunkar diyér aziya. Ducmon loi mukabela goríbolla, loríbolla bóli. Aziya ze mehénnot ól gorér, din bodin, din bodin aziya mujahed ól boredde, boredde, boredde aziya Rohingyar fuain jihad hoile fana, fana, fana. En koumor fuain ól aziya. Gair koume añáráre keéngoríyore muçor bútore, fonjar bútore sibi dóri rakí, keéngorí añáráre zulumot rakí de, ó Allah. Aziya cót cót bosór, 1780, sairor lóti, fañsor lóti óre aziya añáráre gulam banai raikké de. Añárar zin niki furbo furus agor mujahed ól accíl, ine Arkanore ki goijjé? Azad goijjé. Aziya añárattún gair óle hári loiyé añárar hók. Aziya añárar hók añárattún loonnan ehón wajib no niki? Añárattún nizor hók, nizor right, nize loiyóre nizor decót zonnan añáralla buli foros no niki? Añára terfalor tambut tone ar hotodin foijjonto girabas goríyum, ar hotodin foijjonto añára eçe zibon zabon goríyum? Añára ze zagar mazé zibon zabon gorír, iín to hono insán táke de zaga no, iín hodún bak balluk táke de zaga. Aziya añára ken eçe terfalor tole, ar ekzonor gulamit, ar ekzonor fonjat, ar ekzonor hókumotor tole keéngorí zibon gorí de? Aziya sadaron onora sók tuli soón, aziya Bangladecor mazé modot goijjé ri, kintu modot goilleyó Rohingyar fuaindor duty dinor mazé homor mazé 8 gonta. Aziya ítarar hókumot de tolla, ítara beci 2 gonta, uggwá siyasi 12ta baze, 1ta baze, beci tún óile 1 gonta, 2 gonta táker. Yar fore din bóror beton hodún? 1 lak, 2 lak, 1.5 lak. Rohingyar fuaindor 8 gonta sóri gorí bade, tarfore yó 10,000 tiya no, 8,000 tiya, 12,000, 13,000. Buijjó né? Inor hoda azadi. Aziya azadir fol ítara hár, azadir sát tara fár, añára aziya gulamir thela loi, aij foijjonto jahannamot zibon goron gorir, añárattú hono kisimor ki nai aziya, no gin fitta nai, no gairot nai, aziya gairot añárar fori giyé goi, añárar gairotore Allah taalaye ek kumot añárattú hári loi félaiye. Etolla bazi ól, añárattún aijjó akol buddí asé, aijjó húñc diyan thík asé, húñc diyan thík asé, akol buddí thík táite, añára yó añárar decóre ducmon loi loçiyóre, gair koum loi mukabela goríyóre, añára nizor dec loibolla buli fikir gorí, mane, añára ek báiyoré arek báiye uite en, ite en, ite endilla, uite endilla, hono kisimor elzam no di, báiyoré báiye añára maf gorí di, añára ekzone ekzon bukot ouzai loi, añárar moksod ki? Arkan, añárar ducmon kafer, añára cúdu, cúdu kafer loi loçiyum de, añárar hono ki nai. कुछ देने से कुछ मिलेगा, کچھ دینے سے کچھ ملے گا، kissú dile kissú fade. Endilla Imran Khan e hoó fán, آزادی چاہو تو مرنا سیکھو، آزادی چاہو تو مرنا سیکھو۔ Azadi sóre hoó dile mora cík, mora sára azadi no fabi. آزادی باتوں سے، صلح سے اور بھیک سے نہیں ملے گا۔ آزادی صرف خون سے ملے گا، خون سے ملے گا۔ زنجیریں توڑی نہیں جاتی، ٹوٹی نہیں جاتی، تو زنجیریں توڑنا پڑے گا۔ Siyol siri no zagói, siyolore sira fore de. No buzón? Dec honikkiye no de, dec hári lowa fore de. Hotágin buzí faijjó buli acá gorí, báiyain ól. Allah taala buzíbolla toufik douk. Ó koumor fuain ól, ar gulamir mazé no táikko, no táikko, no táikko, azadire hári lo. Allah taala buzíbolla toufik douk. آمين. وما علينا إلا البلاغ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.